Anvioù cheñch a ra bep bloaz bremañ. Ah ya. Unan a vez vez ket aotre ken implij anezhan hag a vez degaset unan nevez, falloc'h evel-just, keroc'h evel-just ivez kwa. Ha diaesoc'h da implij. Ah bon? Ne vez ket graet gant bouilli bordelaise quoi. An dra-se eo 1960. Me 'vez gwelet e Stanougad eo noun an tonton a vez gant e zourn e... Treiñ anezhañ 'ba ar Ya, ya. Bouilli bordelaise, ya. Echu an amzer-se. Dal ket boan out war gant ar... Non, dal ket boan. Dal ket boan. Va mezog tostañ ez zo deuet da vezañ bio hag pe deuet da vezañ bio n'o lakaet da guchenn ognon dastumet eizh tonell. Taolet ar bourrier eizh tonell. Setu bloaz war-lerc'h graet 4 tonn evel. Abaoe ne ra ket ken. Botetiz al lili, chorfed, dont a ra. Met bep bloaz hag... Ya, met te zo bet skol-veur. Me ran tra bet ivez. Non, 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 non. Non, mais ba jardinoù n'eo ket evel. Non. Pa rez er parkad, à peu près sûr da goût klevejoù. Ya, peogwir ez eus nemet Hag ouzhpenn-se, bremañ n'eo ket evit tamall dezho, met des parkeier bio zo partout hag ben kleñvedoù ez eus muioc'h. Neuze zo mestal sevel en un tokar an hanter deus an dud Covid ganto. Ben zordi ni chomo yac'h eo chañs. A-barzh ar jardin an onun a zo mesket gant traoù all kwa, matre ez eus... Ya, n'on ket ken stank a-wechoù alies. Ya, ya, ya. Me me 'z prenañ va re e ti Bersalin hag eus tro-dro a zu-mañ ognon chalotez ha tout ha va re me 'vo ket klañv. Perak? Parce que douar da verzañ. Miche prenet. N'emañ ket tost Mais écoutez-moi, me ra memes tra ba jardin Monique peogwir me zo deuet amañ Ba jardin Monique e fourran patatez hag e vezont ket james tretet er milioù ivez. Mais a-wechoù e pakan memes tra. Bloavezh on da bet skubet. Gwitevede n'emañ ket e-barzh an aoz-se. Deo, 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 deo. Gwiklan. Gwikar zo ivez. Pelec'h emañ an Betek an Warne. Bet Gwikar el lodenn. El lodenn nemetken. Mais koulskoude Ploueskad, Kleder, Gwinevez. Ah ya. Kerlouan. Non, Gwiseni n'eo ket. Ah non. Ha perak neuze Kerlouan zo e-barzh ha Gwiseni 'ma ket. Petra zo an diforc'h etre pe an douar pe Non, an dud. ket? An dud. An dud. Ya, revir. Ker p'omp p'omp tostik da gaout an AOP, peizanted eus Kerlouan a zo deuet hop la poent ada fourrañ ni 'ra ivez, ni 'ra ivez honnezh. Ah bon, setu les, les experts de l'INAO e welet, ah ya, a zo Kerlouan, allez, Kerlouan e-barzh. Hag ar re all zo bet lesket a-gostez kwa. Ben, e-lec'h ma ne oa ket produet ognon ne vije ket bet aoz ebet. Kar Robert Jezekel, Jean-Yves, da gomañsamant en-dro da goulennet diganen Gilbert petra 'choufes-te deus pelec'h betek pelec'h e vije en aoz-se evit an ognon. Eh ben, lâret din, deus Plistin betek Ploumoger. Ah ben ya, met n'eo ket bremañ-se. Non, tamm ebet. Met ret eo bezañ ar souk. Oh ya, oh ya. Setu neuze lavaret din dija. Amañ eñvig a taole emaint ket 'barzh. M'int ket 'barzh. Peogwir ne oa ne oa ket netra ebet. Ne oa ouzon ebet. Abalamour ne oa ket a ouzon amañ. Non. Hag an AOP, an AOC a zigas ar priz uheloc'h, gwelloc'h. Ben, an ognon a moyen vez gwerzhet gant ar producteur a vrac. An den a deu gant e remork gwintet ha kuit. Hag 'meus bet kaozeet gant unan hag a rea deus ognon industriel, emañ-se en-dro hag a din bloaz tremenet aze, 'meus bet gwenneg ebet evito. Abalamour mizoù ar c'hooperativ a yoa uheloc'h eget ar priz da werzhañ. Amañ ni zo un tammig eus ar skuber. Er skuber ma paeez anezhan war-zu an tu dehou e skubo, war-zu an tu kleiz e skubo atav. Ma paeez ket anezhan. Ne skubo ket ken. Na pak ar ognon, ma ne vezez ket paeet, ne baki ket, ne bae ket ken. Setu ar priz a chom kazi ingal bep bloaz. Ouais. Un tammig e sav evit peogwir un dispign zo gwelloc'h-gwellañ ivez. Giz, giz, giz al las, giz al las, Al las, ya. al las, Priz al las zo astennet di. Ya, ez a dreistoc'h. Ah, ya. N'oc'h ket hep gouzout.